Аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит: аҟазара ашкол, хәы змаӡам акадрқәа, аенергетикцәа реиҵааӡара алзыршо акласс. Ателербагақәа рыдагьы аинтернет ресурсқәа рахь ииасыз ахәаԥшцәа рҭахрақәа ирықәшәома амилаҭтә телехәаԥшра адаҟьа? Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазку амузыкалтә сахьаркыратә композициа. Абарҭ атемақәа егьырҭ ажәабжьқәа иҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳдырраҭараҿ. Афон Ҿыц еиҿкаауп аҟазара ашкол. Уи иахьазы ақалақь аҟны изызҳауа ахәыҷқәа рыԥсшьара аамҭа храла иахьырхырго аҭыԥ хадақәа ируакуп. Ашкол хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа аҟазара абзиабара дыркра. Иахьатәи аамҭазы зыӡбахә ҳәоу ашкол аҟны рҽазыҟарҵоит 150-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Аҟазара ашкол аҟынтәи анҵамҭа злырхиеит сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Абар шьҭа хәышықәса зуеит Афон Ҿыцтәи акультуратә ҩнаҟны еиҿкаауижьҭеи аҟазара ашкол. Уи иаҭаауеит ақалақь ахәыҷқәа. Аҟазара ашкол хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа аҟазарахь абзиабара дыркра, урҭ ргәырҵҟәыл ацәыргара. Ахәыҷқәа ирымоуп алшара еиуеиԥшым агәыԥқәа рҭаара: асахьаҭыхра, ашәаҳәара, акәашара, агимнастика аҽазыҟаҵара. Иара убас иҟоуп аџьаус агәыԥ, иахьыддырҵо аԥашьа, аӡахышьа, арԥшьшьара, актиортә ҟазара уҳәа иҵегьы. Иааизакны аҟазара ашкол иаҭаауеит 150-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Урҭ рыбжьара иҟоуп ашкол иҭоугьы, иара убас ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа. Асахьаҭыхратә гәыԥ иаҭаауа ахәыҷқәа рацәаҩуп. Урҭ рырҵаҩцәа Алина Аргәынԥҳаи Милана Кәаӡԥҳаи рабжьгарақәа ирзыӡырҩны инарыгӡоит ирыдырҵо адҵақәа. Ари агәыԥ аҿы иҟоуп заԥхьаҟатәи зыԥсҭазаара асахьаҭыхратә ҟазара иазызкыр зҭаху аҿарацәа. Урҭ дыруаӡәкуп аабатәи акласс аҵаҩы Радана Ҟәаԥиаԥҳа. Схәыҷра нахыс аҭыхра салагеит, нас убри ашьҭахь сани саби рыӡбеит сара асахьаҭыхра сцаразы. Нас шьҭа, ну, ҩышықәса арахь сныҟәоит асахьаҭыхрахь. Ҳарҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәоит иҭаххо, ну, иныҟәоит, игәарҭоит иҭаххо, ибзиоу, ибзиаму, ну, ибзианы иҟаҳамҵаз иҳарҳәоит, ну, ишыҟаҳҵатәу. Сара сандухалак асахьаҭыхратә институт салгар сҭахуп. Иумбар залшом шаҟа иԥшӡаны, ԥшшәы рацәала иҭыху ахәыҷқәа рсахьақәа. Урҭ рҭыхымҭақәа рхы иадырхәоит Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәа аԥсуа аԥхьара аурок аҟны. Арҵаҩы слазҵааит, актәи акласс арҵаҩы змоу Манана Барцба. Ҳабабыхәо, акыр ҳбывагылоума? Аҩбатәи акласс, лҳәеит, аиллиустрациақәа маҷны иамоуп ашәҟәы, лҳәеит, убри шәызҭыхузар, ажәабжьқәа. Аҩбатәи акласс аԥсуа литература. Ашәҟәы сылҭеит, илҭахқәаз ажәабжьқәа салҳәеит, абарҭ аиллиустрациа шәзыҟаҵозар, иҳахәон ҳаԥхьаҟа, лҳәеит. Нас ҳалагеит абас изыжәбо еиԥш, Ӡызлан лсахьа, нас ҽадеи ажәеи ҳҳәап, ара ижәбоит адауи анхаҩи. Ажәабжь ахәыҷқәа сырзаԥхьоит, нас досу ииҭаху алхны иҭихуеит. Аҟазара ашкол аҟны сынтәа раԥхьаӡа акәны иаатит алогопед икабинет. Ахәыҷқәа аԥсышәала аус рыдиулеит алогопед арҵаҩы Анри Ӡынӡыбаӡе. Иара еиуеиԥшым аҽаршьцылақәа рыла ахәыҷқәа ирзымҳәо ашьҭыбжьқәа ииашаны аҳәашьа дирҵоит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагеижьҭеи мчыбжьык ала раԥхьатәи алҵшәақәагьы убоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Лыбз аҭыԥ аан иҟазароуп. Абри азыҳәан лыбз хыхь икыдырҷабланы илкызароуп. Ахәыҷы аԥхьаӡа илзыҟаҵаӡомызт, мчыбжьык, ҩымчыбжь рыла, баргьы ҳарбеи, шәқьышәқәа ччоит. Аиеи. Аиеи, абри аҭыԥ аан инаҳгарц азыҳәан артикулиациала, абыс аҽазыҟаҵарала, абас имараны ишьақәҳаргылоит. Ахәыҷы инаамҭоу ацәажәара иалаго, анбангәагьы ашьақәыргылара мариоуп. Ахәыҷы инизыцәгьоу акыраамҭа дзымцәажәо, иаҳҳәап, абжьаса иҟоуп ашықәс, хышықәса, ԥшьышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа ацәажәара ҿыц иалагоит. Убырҭ рҟан аус рыдулара иаҳа иуадаҩхоит. Убри азын ашьҭыбжьқәагьы шьақәыргыларагьы, ахәыҷы аҷҷаҳәа дцәажәозар, инаамҭоу далагазар ацәажәара, анбан р бзиа еицаҳбо, убри анбан ауп еиҳаракы иаҳцәыцәгьоу ашьақәыргылара ацәажәараҿы. Егьыс ҷыдала ишьақәҳаргылоит мызк аҩныҵҟала, аха ашьцылара. Даара бзиа ибаны, гәацԥыҳәарала ахәыҷқәа зҭаауа акәашара агәыԥ ауп. Араҟа дара иддырҵоит Кавказтәи акәашарақәа, иара убас ҳаамҭазтәи акәашарақәа, хип-хоп, брейк-данс уҳәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны дара рхы аладырхәит Шәача имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи акәашаратә фестиваль. Убри аҟнытә рҽазыҟаҵарақәагьы еиҳа ирыцырҵоит. Ахәыҷқәа азыҟалҵоит ахореограф Татиана Џьыкырба. Детишкам наиболее удаётся хип-хоп. Также очень распространена на импровизация. Я стараюсь детям дать, так сказать, волю фантазии. У нас есть в конце почти каждого занятия круг. Они очень любят какие-то свои движения, и мы их часто включаем в танцы. В основном хип-хоп, да, брейк-данс, так как чуть-чуть физически тяжелее, у нас в основном девчонки. А так тоже включаем элементы брейк-данса. Акәашарахь иныҟәо ахәыҷқәа ргәы ҭыџьџьаауа ирҳәоит даара ишыргәаԥхо асценаҿы ақәгылара. Я хожу на танцы уже 2 года, мне очень нравится. Я люблю танцевать, я уже танцую, так сказать, даже с детства. У меня уже есть опыт танцевать. Вот, я много выступала на сцене, мне нравится. Вот. Я сама захотела пойти, мне ещё подруги говорили, что здесь очень классно, круто. Мне вот понравилось, я сюда уже хожу 2 года, и мне очень всё нравится. Ну, танцы дают веселье, я спокойно себя чувствую на танцах. Очень радуюсь, когда выступления начинаются, но иногда переживаю. Аҟазара ашкол еиуеиԥшым агәыԥқәа рҟны аҽазыҟаҵаразы ахәԥса хаатәуп. Гәыԥк мызк ахьы 2000, 2500 мааҭ рҟынӡа итәоит аӡәы изы. Аха аԥсуа бызшәа зҵар зҭаху рзы хәыда-ԥсада еиҿкаауп аҵаратә процесс. Абызшәа дзырҵо арҵаҩы Анжела Рабаиаԥҳа лажәақәа рыла, аҿарацәа рхатәы бызшәа ԥсыҽны ирдыруеит. Ацхыраара рацәаны ирыҭатәуп, ара аҭаҳцәа еилаԥса ыҟоуп, ара атәым милаҭқәа ыҟоуп, ҳара ҳаԥсуа хәыҷқәагьы аҭаацәара зани заби, зандуи зыбдуи ԥсугьы иаауеит, аԥсшәа рыздырӡом, ираҳаӡом, рыхшыҩлагьы ихәыцӡом. Урысшәоуп иаҳа ирдыруа, убри азыҳәан ауадаҩрақәа ҳамоуп. Са сҿы иааихьоу рызегьы Ахынынтә иҳалагоит. Аҩышьа, аԥхьашьа, аҩбатәи агруппа сымоуп аԥсуа бызшәа, уи шьҭа хәыҷык ицәажәо иҟаҳҵеит. Ажәеинраалақәа рҳәоит, еиҭаргоит, атестқәа рысҭоит, тест ҳасаблагьы аус ҳуеит. Агәыԥқәагьы сымоуп, аӡәаӡәалагьы сымоуп. Убыржәы иаҳҳәап, агәыԥ ду ҳәа исымоу, актәи акласс, аԥсуа бызшәа дырҵара, актәи аклассҵәҟьа иааит, рызегьы акласс еиманы, аҩбатәи агәыԥ исымоу хәыҷык ицәажәо ҳәа. Нас атекстқәа иаԥхьан еиҭаҳәан, азҵаарақәа рыла еилаарго, убасгьы исымоуп. Аҟазара ашкол ааӡамҭацәа уажәнатә алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Уи дырҵабыргуеит еиуеиԥшым афестивальқәеи аицлабрақәеи рҟны иранаршьаз аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи. Ари аҟынгьы иаангыларц ргәы иҭам. Аҟазара ашкол русура адгылара арҭоит Афон Ҿыц ақалақь ахадара. Ақалақь ахадара есымша иҳавагылоуп. Ааи, уи саргьы нас зынӡаск ара заҟа ақалақь шаҟа аҭаху, нас уи зегьы еилыскаауеит сара. Уи изаҳа есымшагьы рышә сылагылар сҭахӡам, аха абри џьара ҳцома, абыржәы 14 жәабран азы ҳа Шәача ицароуп. Излацо автобус ахә ршәоит, Аҟәа ҳцома, Адлер ҳцома, убырҭ ҳзырԥшаауеит, ахә ршәоит. Егьыс цхыраара ҳәа аказы ҳрыҳәаны, ус мап, макьана иаҳцәырымҵӡацт. Сара ашкол Афон ишыжәдыруа еиԥш акоуп иҟоу, ахәыҷқәа уаҳа царҭа рымаӡамызт. Ари аҭел мыжда, ижәдыруеит шаҟа иԥхасҭанатәу, шәазхәыц, абра абыржәы ахәыҷы сааҭки бжаки абра дыҟоуп, ана ҩ-сааҭк дыҟоуп, лгәақәкны, лгәақәкны ахәыҷы аус луеит. Ҳаԥхьаҟа Афон Ҿыцтәи аҟазара ашкол аиҳабыра рыгәҭакқәа ируакуп уи иҵегьы аизырҳара ацҵара. Избанзар, иахьазы ақалақь аҟны изызҳауа ахәыҷқәа рыԥсшьара аамҭа храла иахьырхырго ҭыԥ хадақәа ируакхеит ари ашкол. Алика Ҭраԥшьԥаа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәы змаӡам акадрқәа, аенергетикцәа реиҵааӡара алзыршо акласс. Шықәсыбжак ҵуеит Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҟны аенергокласс аартуеижьҭеи. Уи еиҿкаауп ҳаамҭа иақәшәо. Акласс аҭыӡқәа ирнуп ахәыҷқәа рзы ицхыраагӡоу еиуеиԥшым аелементқәа, аформулақәа. Иара убас иаахәоуп алабораториатә усурақәа рымҩаԥгаразы иахәҭоу амыругақәа зегьы. Акласс аремонт ҟаиҵеит, мыругала еиқәиршәеит Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа. Ари акласс ашә аартны уанааҩналалак, аенергетика, атехника, атехнологиа ҿыцқәа рдунеи ахь уагоит. Еиуеиԥшым аелементқәа, аформулақәа, Менделеев итаблица уҳәа аҩырақәа зну акласс ҭыҵқәа аинформациа урҭоит. Дара цхыраагӡоуп, аурокқәа хадырҭәаауеит, уимоу, зны-зынла ахәыҷқәа рзы иҵаҳәагоуп. Дырмит Гәлиа иажәеинраала ишаҳәо еиԥш, ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы. Ашәҟәы ҩызоуп, дырарҳагоуп шәаԥхьала зегьы. Ашәҟәыԥхьара инаваргыланы аурокқәагьы даҽа знеишьак рыҭаны, ҳаамҭа иашьашәалан имҩаԥысуазароуп, узыԥхьоу сахьала, мамзаргьы практикала ишьақәырӷәӷәо. Уи еиҳагьы ахәыҷы игәникылоит. Аконтрольтә усурақәа, алаборатортә усурақәа анҳамоу, даараӡа аинтерес аҵаҵан, имҩаԥаҳгоит есурок. Адоскаҿы апрезентациақәа маҷымкәан иҟаҳҵоит, апрезентациа еилырганы, аҵаҩы еилырганы ианыҟаиҵо, лабҿабала ианубо, даараӡа аинтерес аҵоуп. Еиҳа имариоуп, усума аҵара? Еиҳа имариоуп, ааи. Абри интерактивная доска ус адаҳулоит, лаборатортә усқәа анаҟаҳҵогьы иҳахәоит. Уаанӡа ашәҟәыла мацара аҵара шәҵон, усуми? Уажәы уи ихашәырҭәаауеит, ишԥа, иаҳҳәап, апрезентациақәа роума, мамзаргьы иҟашәҵои? Апрезентациақәа, мамзаргьы тема ҿыцқәа аныҟоу ҳахәаԥшуеит. Еилаҳкаауеит иаҳа ашәҟәыла аасҭа. Алабораториатә усқәа анымҩаԥаҳго аус адаҳулоит амперметр захьӡу, вольтметр, насгьы аинтерактивтә доскаҿы иаҳбоит иҟаҵатәқәоу, уа ҳахәаԥшуеит еиуеиԥшым авидеоқәа. Уаанӡа афизика амаҭәар бзиа иббозма? Аиеи, уаанӡагьы бзиа избон, аха уажәы иаҳа аинтерес адуп. Апрезентациақәа анаҳҵо, убри зегьы аурок ҿыц анҳамоу авидеоқәа ҳрыхәаԥшуеит, иаҳа еилкааны иҳарҳәоит. Ахәыҷқәа аурок ахьымҩаԥырго акласс анаҩсангьы еиҿкаауп даҽа уадакгьы, апрактикатә усуразы мыругала еиқәыршәо. Ас еиԥш аенергокласс аремонт ҟаҵаны, иаҭаху зегь рыла еиқәыршәан, ҩымз ирылагӡаны. Уи зыбзоуроугьы, знапы иҵызхызгьы Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа иоуп. Сара 40 шықәса ҵуеит абра аус зуеижьҭеи, ари аҩызаҵәҟьа уи ҟаҳҵақәон ҳара ҳнапала, аха ари уаҩы аӡәы имацара изыҟаҵаӡом. Абас иԥшӡаӡа, ҿыц иаҳбо, ҿыцбара ахәыҷқәа ракәымкәа, ҳаргьы ҿыцбара иаҳбо, абри аҩыза акабинет ҳзыҟарҵеит, ҩымз иалагӡаны. Абра иааҩнагылоу зегьы аремонт анаҩс, партақәа роума, астолқәа роума, ашькаԥқәа роума, нас акабинет аҿы иаҭаху, афизкабинет аҿы, абарҭ зегьы ҿыц иааганы, ҿыц ахәыҷқәа аҵара ргәаҳәо абас иаҳзыҟарҵеит. Нас игәашәҭазар акәхап, ари просто астенкақәа ԥшӡоуп ҳәа мацара акәӡам. Арҭ астенкақәа ахәыҷқәа рзыҳәан ирҭахызар инахәаԥшит, аԥсышәала подсказка рымҳәо, урысшәала аподсказкақәа зегьы рыдоскаҿы иҟоуп. Ари акласс аремонт ахыркәшарахь инеиуан еиԥш, Аԥсны аҵара аминистрра ашкол ҳамҭас иарҭеит аинтерактивтә ӷәқәа ԥшьба. Хымԥада, акы аенергокласс аҿы икнарҳаит. Уи абзоурала ахәыҷқәа еиуеиԥшым афизика иадҳәалоу авидеоқәа ирыхәаԥшуеит, имҩаԥыргоит апрезентациақәа, иара убас атестқәа. Ари аабатәи акласс абыржә сынтәа аелектричество ҳалагеит, дара рзыҳәан иҿыцуп атема азыҳәан, даара иргәаԥханы, са иҟасҵар ҟалома анырҳәагьы ыҟоуп уара ируҭаанӡа. Абас ирацәаны иҟарҵоит. Нас апрель мза азыҳәан есышықәса, нас уи ашколқәа зегьы иазгәарҭоит, абри амчыбжь, афизика амчыбжь анымҩаԥаҳго, абыржә сынтәа иҿыцны иҳауеит ари зегьы. Убри ус сгәы иаанагоит, иааҳҭаху зегьы ҳзыҟаҵап ҳәа. Аҵара зҭаху ахәыҷы изыҳәаны алшара дуқәа ыҟоуп уажәтәи аамҭа азыҳәан. Резо Занҭариа ас еиԥш акласс аартра ҷыдала дазнеит, зегьы дрызхәыцит. Ашкол арҵаҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ари акласс иабзоураны ҳаԥхьаҟа ашкол аушьҭымҭацәа ҳаԥсуа енергетикцәа ишрывагылоу. Абри, арҭ макьана ихәыҷқәоуп, физика, Аԥсны ҳахьықәынхо, шәахәаԥши, ҳалашара азыҳәан шаҟа ҳгәаҟуа. Ижәдыруеи абарҭ ахәыҷқәа физика бзиа ирбаны, абри аҟара возможностьқәа ыҟоуп, абри ибжьаханы иҟоу атомна ирзыҟамҵаргьы, џьара ГЭС-к Аԥсны азыҳәан иааҟарҵар. Даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, уи ҽазныкгьы иаҳҳәахьеит, аха иара ашьшьыҳәа дмааиӡакәа абра иаҭаху зегьы ганла абрахь иааишьҭуа Резо Платон-иԥа даараӡа иҭабуп. Ҳәарада, ашкол аҟны ирыман акык-ҩбак априборқәа аибашьра ашьҭахь зеиқәырхара рылшаз. Урҭ рхы иархәаны имҩаԥыргон алабораториатә усурақәа, аха инеиԥынкыланы есымша ирзалҵуамызт. Ас еиԥш акласс еиҿкаауеижьҭеи аҭагылазаашьа ҽакала иҟалеит. Уахьыԥшлакгьы, убыс иазнеит, абри аԥшӡара мацара акәымкәа, иазыманшәаланы, иҳазҵааны, абра аремонтқәа анцоз, ҳааргон, иҳазҵаауан, ишԥашәҭаху, абри арезетка баҳҭари, иаҳа иабашәзыманшәало, ҳахьнеилакгьы шәахәаԥшыр ижәбоит, иара абри афизика кабинет иазышьашәаланы иахьахәҭоу, иахәҭоу зегьы даараӡа иазхәыцны, ирманшәаланы, арԥхагақәа роума, иара аӡырԥхагьы шәхы иашәырхәоит ианыҟашәҵо абарҭ аусумҭақәа ҳәа, убригьы инацклаԥшны, иара аԥшӡароума, алашара, ахәыҷқәа илашаӡа ибзианы ирбаратәы, абас даараӡа иманшәаланы иаҳзыҟарҵеит. Абыжьбатәи, аабатәи зегь ҟаҳҵоит, ажәбатәи, 10-тәи, 11-тәи акласс аԥаса иҟаҳҵоз аҵкьыс кыр иацҵаны иҵегьы. Ашкол арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рзы гәадуроуп ас еиԥш акласс аҟазаара. Ҳзыҿцәажәаз уи ишеигәырӷьо рӡомызт. Убри акәхап ицәырызгаз аидеиагьы ҳаԥхьаҟа араҟа афизика иадҳәало акружок аԥҵара. Ара насгьы ари акабинет аԥхьатәи хықәкыс иамоу убриоуп. Москва иҟоуп физико-технический институт, иҟоуп школа физики ҳәа. Убырҭи ҳареи аимадара ҳабжьаҵаны, абри дара ржурнал ауп, абри ажурнал ахәыҷқәагьы идҳарбахьеит, нас интерес аҵоуп, иара убри ашкол ахатәы журнал амоуп. Убырҭи ҳареи ҳҽеимаданы, нас иҵегьы ҳанҽеиқәҳаршәалак, ибзианы ҳмаругақәа ҳара ҳанҽеиқәҳаршәалак, абра ахәыҷқәа азыҟаҵо, акружок аартны ахәыҷқәа азыҟаҵо, физиказы агәаҳәара змоу, ибзианы изҵо, аԥхьаҟа абри нас амаҭәар алызхуа рзы абра иҟаҵазарц энергокласс, энергошкола. Ибзианы иалуго, ибзианы иаазырԥшуа адыррақәа убрахь аҵара иацырҵо, аԥхьаҟа Аԥсны иахәо абра иаҵагылоу убас. Ҳәарада, уажәшьҭа ахәыҷқәа ирымоуп алшара ирҵаз зегьы апрактикала ашьақәырӷәӷәара. Уимоу, дара рзы аԥхарақәа шааҟалалак еиҿкаахоит аныҟәара Сухумгес ахь. Афизика амаҭәар аҟны ирҵо, иаҳҳәап, атурбина, агенератор уҳәа зегьы лабҿаба иахьырбо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, адырраҭара «Сабшалазы». Ателехәаԥшра ажурналист аус зиуа ахәаԥшҩы изауп. Уи иадыԥхьалара, аинтерес иркра еснагь азҿлымҳара амазароуп. Ԥхьа ицо ҳаԥсҭазаараҿы ателехәаԥшцәа рҭахрақәагьы рҽырыԥсахит. Телербагала иахәаԥшуа дхазуп, аха аинтернет ресурсқәагьы ирымоуп рхатәы аудиториа. Аԥсуа телехәаԥшра ахатә даҟьа амоуп. Уи аусушьа, насгьы еиҳа зинтерес рымоу, изрымоу атемақәа уҳәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Иахьатәи аамҭазы ателехәаԥшрадагьы ауааԥсыра аинформациазы аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа реилкааразы аинтернет ресурсқәа еиуеиԥшым асоциалтә ҳақәа ирызнеиуеит. Ҳәарада, аԥсуа телехәаԥшра ателербагақәа рыла иахәаԥшуа рацәаҩуп, еиҳаракгьы урҭ аиҳабыратә абиԥарақәа роуп ҳәа уҳәар алшоит. Аҿарацәа ракәзар, аинтернет еимадарала ауп аекономика, аполитика, асоциалтә зҵаарақәа уҳәа ирызку аинформациа ахьеилыркаауа. Уи иарҵабыргуеит аинтернет аҟны асоциалтә ҳа Facebook аҿы аԥсуа телехәаԥшра адаҟьа знапы аҵазыҩуа рхыԥхьаӡара ацлара. Ҩымз раԥхьа адаҟьа иаҵаҩыз рхыԥхьаӡара 56 нызқь ыҟазар, уажәазы 60 нызқь иреиҳауп. Ас еиԥш аҭагылазаашьа иарҵабыргуеит аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа ахәаԥшцәа аинтереси азҿлымҳареи шарҭо. Ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит ахәаԥшҩы данҳау, иҟаҳҵо зыҟаҳҵо ахәаԥшҩы ибарц азоуп азыҳәаны, абри ҳазҿлымҳазароуп. Иалаҳкаауа атемақәа, ишьҭаҳхуа атемақәа аинтерес рыҵоума, оперативла иаҳарбома, абри зегьы ианыԥшуеит аԥсуа телехәаԥшра асаит. Асоциалтәи аполитикатәи дырраҭарақәа аинтерес рзаҵоуп ауаа, даараӡа иахәаԥшуеит, избанзар уаҟа ицәырырго атемақәа, иқәдыргыло азҵаарақәа иагьа идузаргьы, актуалра амазар, ари жәаҳәарада ҩ-сааҭк ицозаргьы иахәаԥшуеит. Ацәгьоуцәа ирызку атема, нас ари иаартны иҟам, ну, убригьы аинтерес рзаҵоуп. Арлахҿыхратә дырраҭарақәагьы, иаҳҳәап, «Шьыжьбзиа» еиԥш иҟоу иара иҿыцу апроектқәа арлахҿыхратә, урҭгьы рацәаӡаны иахәаԥшуеит. Ҳдырраҭарақәа убыс иоуп, дара аамҭак-аамҭак аамҭак рзыԥҵәоуп. Абри аамҭа ирзыԥҵәо рҽақәыршәаны иадтәалан иахәаԥшыроуп, нас ҳателехәаԥшцәа убри аҟынтәи иақәымшәогьы ҟалоит, ианақәымшәо ахәаԥшцәа. Убри аҟынтәи иманшәалоуп абри асаит ҳәа иааҳҵаз, нас YouTube аҿ ҳауп ҳара, Facebook аҿ ҳауп, убра, нас, абра изамыхәаԥшуа телехәаԥшрала аамҭа иазыԥҵәо, нас идырны ианадтәало, нас иагхаз, нас аиҭарбара ҟалаанӡа уи мчыбжьык, ҩымчыбжьа цар ҟалоит, убри аҟынтәи, нас, ма рмаҭацәа, ма, нас, рхәыҷқәа, ма ргәылацәа, нас иахәаԥшырц ирҭаху адырраҭара ирарҳәар, нас аҭел змоу иаартны, иԥшааны, абра, нас асаит аҿы иԥшааны иадырхәаԥшуеит, убри азыҳәан иманшәалоуп. Нас ахәаԥшцәа рхыԥхьаӡара аизҳара иаҿуп. Амилаҭ телехәаԥшра ахәаԥшцәа ирыднагалоит еиуеиԥшым аинформациатә, ауаажәларра-политикатәи дырраҭарақәа. Аха араҟа иҳәатәуп ахәаԥшцәа еиҳа азҿлымҳара зырҭо, изхәаԥшуа, акомментари ззыруа анҵамҭақәа, адырраҭарақәа зегьы шеиԥшым. Астатистика ишаҳнарбо ала, раԥхьа иргыланы азҿлымҳара арҭоит актуалра змоу, ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа ирызку анҵамҭақәа, еиуеиԥшым асоциалтә темақәа ирызку адырраҭарақәа, аха убри аангьы аполитика дырраҭарақәагьы аанрыжьуам, урҭ еиҳа лассы ахҳәаа азыруеит. Ахҭыс аҟынтәи ауп, нас, ахәаԥшрагь шаало, нас, уажәы Аԥсны ахы-аҵыхәа, нас, зҿлымҳара дук змаз, мамзаргьы, нас, хҭыск ҟалазар, иаразнак иԥшааны иҭалан, убри, нас, ирацәаны ахәаԥшцәа иоуеит. Аха егьыс иоуп, нас, еиԥмырҟьаӡакәан ахәаԥшцәа, нас, иаҳҳәап, 2000, 3000 ахәаԥшцәа ахьҭало, иахьахәаԥшуа, уи, нас, ушьҭа изышьцылахьоу дырраҭарақәак. Адырраҭарақәа еиҳарак изызҿлымҳау абри қыҭанхамҩа адырраҭарақәа, абра, нас, ҳколлега аӡӷаб Хамидан Гәынба лдырраҭара даараӡа ирацәаны иахәаԥшуеит, иазҿлымҳауп, интерес ирымоуп даараӡа убри, нас, иара уи адагьы, нас, адырраҭарақәа еиҳарак абри ақыҭанхамҩа иадҳәалоу атематикатә дырраҭарақәа, нас, иазыԥшуп ауаа. Иазгәаҭатәуп асоциалтә ҳақәа рҿы иуԥыло аинформациа даара ишырацәоу, аха еиҳа азҿлымҳара зырҭо, насгьы ахәаԥшцәа аӡыԥхьало акәны иҟоуп анҵамҭа ахгьы. Уи иркьаҿны, ииашаны ианану еиҳа алҵшәа амоуп, уи анаҩсгьы иҭыху анҵамҭа асахьа ахаҭабзиарагьы акраҵанакуеит. Иумҳәар залшом зны-зынла уамак актуалра змам анҵамҭақәа рҟны алаикқәа рацәаны ианықәдыргыло ахәаԥшцәа. Уигьы ҟалар ауеит ауаҭахылала, иаҳҳәап, ирдыруа аӡәы нҵамҭак аҿы дырбазар. Аԥсуа телехәаԥшра адаҟьаҿы иҭагало анҵамҭақәа, жәаҳәарада, ҳуааԥсыра ахҳәаа рзыруеит. Иҟоуп изгәаԥхо, ажәа ҟәанда азеиӷьшьарақәа зыҩуа. Хымԥада иҟоуп ииашаны акритикагьы азызуа, уи, жәаҳәарада, иҳадаҳкылоит. Аха анҵамҭа цыԥхьаӡа ӷәӷәала акритика зыҩуа мрагыларатәи ҳгәылацәа роуп. Иџьоушьаша даара ирацәаҩӡаны, нас, ақырҭқәа, ма Украина иҟоу убарҭ, нас, ҭаланы, иаразнак абри угәамԥхаша, абри аԥсуа телехәаԥшра, аԥсуара лазырҟәыша, нас, ахаангьы изҿыз аус ахьы, нас, уи шырхамышҭыз убарҭоуп. Убри аус иаразнак ирацәаҩӡаны уи еиҿкааны иҟазар ҟалап агәыԥқәа, убри аҩыза уаҳа, нас, ҽакала узазхәыцӡом, избанзар убасҟак еиҿкааны абри аус адырулоит дара. Информациатә еибашьра уи, нас, ани ҳа ҳдаҟьаҿы ианымҩаԥырго, уи, нас, умч зықәхақәоу урыцқьоит, егьиуеит, иубо уи, нас, аха уи информациатә еибашьра ицоит, инҵәашьагь амаӡам иара, аха, нас, ара ҳа ҳаҿын, абрагь иҭаланы, нас, рхаҿсахьа ԥсахны, нас, уажәы иудыруа, наҟ, нас, далуцоит агәыԥ егьи, аха арахь, нас, умч ахьақәымхо урҭ, нас, дара рус ҟарҵоит, абри Аԥсынра лазырҟәыша, Аԥсынра, нас, аҳәынҭқарраҵас изышьақәымгылеит ҳәа рҳәарц азын абри иаҿуп. Нас ирҿагыло маҷуп, избанзар ҳа ҳахьмаҷу азыҳәан, насгьы ҳара уи ауаа зкызароуп, уи агәыԥқәа ыҟазароуп, уи дара рҿы ишыҟоу еиԥш агәыԥқәа ҟаҵаны, абри нас изрыцқьо ирҿагыло, насгьы ус патриотк иаҳасаб ала аҿагылареи, ани аргумент ааганы аҿагылареи, дара шцәажәо еиԥш ацәажәара уара уалагар, уаргьы уланарҟәуеит, нас хәыҷык аҵакгьы аӡуеит, убри аҟынтәи, нас ма ианырхуеит, мамзаргьы, нас иаҳа хәыҷык рыхпату ақәҵаны абас аҭакқәа ҟарҵоит. Аԥсуа телехәаԥшра анҵамҭақәеи адырраҭарақәеи шеиуеиԥшым реиԥш, ахәаԥшцәагьы ргәаанагарақәа еиԥшым, аха иумбар залшом дара рхыԥхьаӡара есааира ишацло, уи иаанагоит амилаҭ телехәаԥшрахьы азҿлымҳара шрымоу. Ҳара ҳганахьала есымша ҳазҿлымҳауп ҳахәаԥшцәа рҭахрақәа рынагӡара, ргәы иҵхо атемақәа ашьҭыхра, аҭҵаара. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы иазгәарҭеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра. Арыцхә инамаданы ҳтәылаҿы имаҷмызт еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа. Ашколқәа рҿы имҩаԥыргеит агәаларшәагатә хәылԥазқәа. Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган амузыкалтә сахьаркыратә композициа. Иалахәын ҳаҳҭнықалақь аурыс школқәа зегьы рҟынтә аҵаҩцәа. Адырраҭара «Сабшала» анаҩс уи шәыдаагалоит. Уажәы шәахәаԥш ацыԥҵәаха. Арантәи асасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исуҳәаразы, уазусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп, иара убри алагьы сара сыҽуаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара, ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказҵаз иреиуоуп дара. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьымоу саԥоуп, исашьоуп, срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.